Sarbag kayo akabalay ka. No personal na gamit. Saan yung bibiyangan? Dito lang di pangidul-duli na kita sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ketnat na dita bukyo. Unay na itan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagarman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sakbay na at pa ni Auntie Jor. Thank you. Palagip kakabsat. Saan tayo pailaeng apa-shoutoutan, dagiti saan adumdumngeg. Taadu tinakapila, anaayat among tartarabay kadagiti drama tayo. Nasaysaya at no bagbagiyo ti pa-shoutoutan nyo kakabsat. Saan nyo apa-shoutoutan ti sabsabali, asaan mo tadumdumngeg. Taadu nga rod ti nakapila. Imbis, adya dumdumngeg ti ma-shoutoutan, saanen? Tadadya saan mo't ngamin nga dumdumngeg ti pa-shoutoutan nyo. Okay, kakabsat, sapay kuma, ta maawatan nyo to'y numutoy biyang. Thank you so much. Kat ita, adtoy ti pakasaritaan anapauluan. Be positive. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Nay, apay na nang. Nagadumod ka na ita mapantayo ilakaw. Saan ayaan natin kan sidsidalaan? Dapay lupot kada sapatos, kas kada tinilas. Pampaminsanan tapno mampaminsan ti irurwar. Wagwag na kita, lupot kada sapatos, kada tinilas, kanda dumapay awagwag. Saan niya paglalaukin ananang? Tadi tayo matlamalako amin na kita. Don't be negative. Be positive. O na dayton kaka. Agsubli tayo tulangan inton bigat. Wano inton may katlungalda, tapno sigurado amalakaw. Kunakmutan, don't be negative. Depende dahi ta ananang. Oray positive ka positive, no saan mo ta may parbang ti style. Awan mo't lagta. Ada dapay kitingag negative. Ay na Jomar anak, siyak ti masurot. Sige, isagana mo day tatura-tura, tama pantan. Ginabsuon mo tan, tinapaninla ko dananang kan manong Jomar. Tinabin kayat ni nanang yaw, kat maminsan na rumwarda ka ni manong mau ama pa naglakaw. Oray ambo na asa na malako amin. Saan systematic ni nanang? Gampor nga raw kayat na. Pinaggagampor na amin na lakaw. Makan kada tsinelas. Just kay unay daytan kaka. Nadagdagsan nga imutan ti motor, wano tura-tura. Managipapilit nga main ti inayaw. Isabay bay aklatan. Tano pumalpak kat sidirin na ti bagbagi na. Unay daytan kaka. Iparadam ditan day ti tura-tura. Ta irugik tumutan ti aglako di tabungad, wanuwangawangan. Wana nang. Sige, tumsag kayo. Daytoy nakalaba sida ken nateng ti umuna nga ipan ko. Bitbitok pay daytoy ada ditoy timba. Tadagitay padaw kada rasa ken pusit dayta. Makamukan ditoy bantayam dagiti daduma alakaw. No adda gumatang kadagiti lako kabayatan ti panangururay mo kanyak ket aglako kalatta. Una nang. Danag nyo na yan. Unay daytan kaka. Ay naina, alaam ki din dagitoy. Tapnod da si dami ti makalawas. Ay nakaimas dagitoy, priskong prisko. Ay nalungtudan ano, paturay ko ang makalawas. Iref mo ati daduma. Awan ti ref kao. Ni namat. Kanukit kita ak dayta nagdakkel arif mo ditan dataman
Ibaga, mga wanti rif mau. Ay, rif de anak ko reyta. Di makirif ka, ang tagkakabalay kayo mat. Sige ki din ina, ala umon, tapno aduti karga, day tarif yaw. Ay, awam mo ti kwartak. Day tamo lagayam ti makagapo, saan mo't arif ti makagapo. Sige, ala umlatan, bayadam to, no may alawas. Awan to pala ang ati kwartak into may alawas. Ay na, ina aya, don't be negative. Adun to na di kwartam, basta think positive. Day-daytan ka. Naibus pat ti karga ti sangalaban anang. Naglaing kayang? Talaga mo ta nalaingak. Mas daawa ka, takapoy ka nga anak ko. Naidaytan ka. Ado nga rod ati naglakon niyaw. Awan ati naglakwak. Ha? Yung naidaytan. Apay, impadawat yun anang. Apay bagtitak, tapni padawat ko tinagbanugak. Impautang ko iti sumagmamano at tao dita, tapno may busla ang tilakok. Anya? Ay, pinili yung kumaan iti pinautangan niyaw. Apay ngagpili akay. Be fair. Kung nga rudon ti Ingles, di ka mangidumduma. Pautangan amin na masalaw mo, kasjay. Anya? Ay, unalitan ka. Dipindi mo't aja makabayad kan saan. Di yung pautangan di awan pagbayad ng tao. Kitaan nyo tilangada, makabayad daw no saan. Ada trabaho daw na awan. Don't judge a book by its cover. And don't be unfair. And don't be negative. Be positive always. Nawatam. Day-daytan ka. Iyala amutin ang itatang mo itilupot na kan sapatos na. Kada chinelas ta adu tilakok. Nalalagda dagita awagwag. Ta naggapo ija Amerika. Kaniyala amutin iti sidana nga day tanay na pusit rasa kan adapay titirum dita. Ta mga noma matay ko di nang tumaraman ng dagita. Ay, adu mo ta sales talk yun ano. Awan nga rot kwartamay. Ala ka day tulat ta si daan ng tigatangam. Awan nga rot kwartamay. Ay nabarok, nalaka akasarsarita. Utagam amin nun. Anya? Pangalak to ti pagbayad ka. Kano anda mo trabahom? Ay na, think positive ka de, don't be negative. No ag negative ka, maibos ti kwartam. Wano maawan, angam no ag positive ka, agubog to ti kwartam. Nawatam. Day-daytan ka. Talaga nalaing kayo ti sales talk na nang. Ay na, no nakapuyak, awan ati malakok. Iso ano da kayo laeng iti amam, kaniti kabsat mo, ay, awan malako yaw, tapasid kayo amin na negative. Day-daytan ka. Santan ngaglakaw intun bigat, ta mapantan tulaangan agsinger intun umay alawas. Nasayatan o kastanan. Masingirtan to nga ta amin, kat pasimot nga impilit tinamayaan nyo karagitila ko yaw. Ay na, be positive ka day, tapno agugbog ti kwarta, unay daytan ka. Day talagnig negative mo ti amom jumar. Ha? Daytan? Medyo nabayagan kayo, magtanapan naglakaw. Kasano kat maorasan ni nanang iti may sa customer na ta agpinpin na pilit da. Agpinpin na pilit da iti tawar. Ipilpilit ni nanang dagitila ko na nga uray di da kayat. Anya di da kayat mo't ibagbagam. Kayat da. Ngam awan pay ti kwartada. Isungay pautang kaon. Impautang mo amin. Kauwan adu dangag paiso ngam dagiti daduma lang ti pinautangak. Kas kumakadagiti lupot ken sapatos kada tsinelas dagiti tim pautang ko kadagiti daduma. Kadagiti daduma mat pinautangak iti lakok asida. Utang di daduma. Manunga raw ti pakadagupan na amay no nalakom kuma. Ay ke City Mill taado jay lakok. Dagiti padaw, kaskada rasa, puset, kan dagiti daduma pay. Nangina dagi jay, ura jay tiram.
Kun dagiti daddo maaluplupot. Adda nangina, adda nalaka. Iso 7,000 amen. Manungay may tinagkas. Ket adamot na lakwa ka duwa gasot. Ala, day talaan. Ag negative reaction ka manan ako nak. Ah, Be positive always lakay. Ay inaaya. Unay daytan kaka. sa bandono bigat nanang. Saan aya mapan kayag singir? Mapantaag singir kunam. Taday ta tura-tura tara maaten ta. Awan gasolina di motor nanang. Gasolina amon Munti nga rod ati pang gasolina. Day tapay la kwartam dita. Ta mamaminsan taon ti itud ko a kwartam. Oray ta ag singir tamot intun bigat. Nadagbayad Ag negative ka manan ako nak. Sige nga rod. Masingiryo amin intun bigat nanang. Promise. Masingiryo amin intun bigat. Apay nga ron nagkatawa ka. Awalat amok ang makasingir kayo. Positive nga raw. No misuot, negative. No katawa, positive. Unay na itang nanang. May katalo alawas itan nga agsubli-subli ak ina. Banno ganda mutan. Sakti manugam kandistresam. Awan ko na lang arudan ngam ipili mo ti kaya mo. Isubli mo ang nagjalup-lupot, tay lako kiti sa balay na saysayat pa'y. Ay ka labaam ano kaya mo. Ada dita ayan ti ruangan. Dagiti ruangan kunak kuma. Pinagbalin ko na pigad. Awa magamin pigad may. Ay, inaaya, anak ti salet. Unay mo daytan ina, pinagbalin mo mapigadan. Isuwadi ra kong pilitan. Pilitan ka tay nalamot, inusar mo mat. Diya mo inusar dagita. Awan lang amin tinayra na apigad. Isuwa pinagbalin ka na pigad. Diya mo't inusar. Inusar mo iso ti pinagbalin mo apigad, just kay, di inusar mo. Ibagam ki din na di mo inusar. Ay, inaya, matayak ngag singir. Impili mo dagita abanag. Jak idi kayat nga awatan. Ngam, di mo makayat ti pumanaw no jak alaan. Impili mo nga men. Ita, pilitin na mana na pagbayadan. Ay unay datan kaka. Anya! Awan na. Imbagak matan ka na kayo day. Awan pagbayad ka. Takurang ti masuswildok. Awan mabati iti himak nagswildo ak. Amo nga daw tang mo di ka nang ireserba. Uri kasano ti ayat ko amang ireserba na awan mo't ireserba. Sika mamat ti uminom ako nam ngam awan mo't pulos na naman inumam. Kasano ka nga rod na makainom. Nalaka nga remedyo day ta. Agbiro ka ay ti danom. Isu akas tamot lang taramidom ita. Agbiro ka ti kwarta. Apay nalaka. Apay no napan ka dita kalsada kat damabiro ka masangagasaut. 1.50 kada 20. 1 oray piso na ay. Salbag kayo ki daya papautangan. Unay detang kaka. Impilit mo talakom. Sa ita, pilitin na kami manin nagbayad. Urayag nga danto kwartamay. Ngamno ka ano, dayta ti jakamaw. Ay unay daytan kaka. Kaslakam at napukawan iti milyones bakay. Arig na milyones sa talaga ti pukaw ko lakay. Nabakay, maday ti agam aburida o ta madadaal ti sarunat. Wen nga raud. Ngam stressful dagijatat tao. Awan mo nagbayad apulaos. Amangan mait no nagnegative ka arimuar. No siya kakot permia positiva ka arimar. Imbaga pa nga rod kaninanang masingir na amin. Awan mo serbi di pa nag-positive ko. Ta negative mo tamin. Zero balance mo. O naidaitan ka. Nanang, saan nyo apagligdaangan dayta? Be positive. Amuyaw,
No apay abi positive, ag positive kayo akanayon. Tapno agubog ti kwarta. Saan ayan nanang? Di kay aglidliday. Tagbalin kayo a negative no kasta. Ag negative mo ti kwartayo, imbes nga agubog. Ay saliki day. Positive nanang. Be positive always. Tapno adalata kanayon kwarta. Agubog. Basta positive. Amang payday ta kina positive ka, ngam zero latta mutan. Dahita kinapositibo ngamin, kat sana maaramat iti amin na banag. Ngamin, nagsamakid kayo latan iti sao a positibo. Saan kayo mutan ngagpanunot? Kasi tinakasama. Iti kapapositive yaw, impautang kas kada impilit yu amin alako yaw. Ita, itlog. Ibong nanang. Oray, daytan kaka. Tarupang bakit? Nagliday. Be positive. Tapno agubog ti kwarta. May sakamat. Nawan na saya at may tulong yu kanyak panawan da kaun. Salbag kiday. Bayan nyo nanang. Tada kamin to kini Manong Jomar ti mapanmang singir kadagiti saan nyo ana singir. Siyempre, ikan tayo mo't iday ti gundaway da ngagbirok iti ibayad da Saan tayo basta piliton ida, uno apaan, no talagang awan. Nang runa kada kayo mutinang pilit. Makasingir tayong tulat tananang. Be positive. Unay daytan kaka. Manong, rugyan tantag singir intun bigat. Walyo ni. Ngam saya atin talaang ida tapno saan datang apaan. Dahita ti may parbeng. Awan kastay na saya at nga iya asidag iti may sa atao. Talaga mo. No pagdudurso kam ti singiram, gubat ti mapasamak. O nanetan. Siyak ti makisarita kadakwada amin Manong. Isumakit di amin ida. Masapul analamuyot ti panakisarita kadakwada. Bareng maayayo da ngagbayadan. Unay kat ngamin daytan. Makita yun nanang. No nasaya at kaamapandumanon iti tao a pinautangam, mabainda. Kat uray a pagpursito ti kwartada, itadalatan gapo iti bainda. Pudno ti ko na ni Leonie nanang. Angam saan ko pa nasingir amin. At dalaangan talo ajak pa nasingir. Ngam nagkarida ngagbayad dan iti sumaruno. Awan nga rudan ti parikaut. Positive mo't gaya man amay. Unay daytang kaka. Agyaman anak ko ta natulungan dak iti parikot kaw. Angam saan munton nga ipilit tila kong bakit. Kano agsingir ka, masapaw lang, narelax ka. Saan ka nga ag-high blood nga agsingir tamaday. Be positive nga raw. Unay daytang kaka. Nasaya at unay tagbalin a positive. Ngam, saan tayo nga aramatan day tayo iti maling desisyon? Kas kanina na, aga po iti kina-positive na, kat impilit na tila ko na karagitiawan kwartana. Isa nagtungpal iti kina-negative. Ditan papagayam, tinagibusan, ti pakasaritaan, anapauluan. Be positive. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.